Tersa-feira foin lalais ne'e, empreza Estrela Murak Rai no Ministru Petróleu Francisco da Costa Monteiro, hamutuk ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hala'o reuniaun ho investór sira husi Austrália, atu diskute planu investimentu iha setór minerais, liuliu iha kalkáriu no manganés, ho kualidade klase mundiál iha munisípiu Lautém no Baucau. Reuniaun ne'e realiza iha Palásiu Governu, nune'e reprezentante sira husi kompañia internasionál sira husi kompañia hatudu interese konkretu atu investe iha Timor-Leste, hodi esplora potensiál rekursus naturál ne'ebé konsidera importante ba dezenvolvimentu ekonómiku nasionál. We've been here for near on Ami iha ne'e fulan 14 ona. Dezde ami hetan adjudikasaun ba lisensa atu halo esplorasaun. Ha'u mai informa ba Primeiru-Ministru kona-ba progresu signifikativu ne'ebé Austrália atinje iha área ida-ne'e nian. Ami mós deskobre manganés no kalkáriu altísima kualidade ho nia teór aas iha área sira-ne'e, parte Lospalos, Lautém no Baucau. No ami deskobre manganés ho klase mundiál. Ami sei halo analiza ba ida-ne'e no ami sei haruka ba iha merkadu mundiál. Lospalos and Lautém areas. We are extremely excited to bring our shareholders and investors to Timor to show them the opportunity that Estrela is uncovering in Timor-Leste and inform, obviously, the Honourable Minister, the President of the ANM, the President of the MRT, and His Excellency. We were well received by His Excellency. I informed him of our discussion just over, a little over 12 months ago, where he asked me, he said, "Please, sir." Ministru Petróleu no Rekursus Minerais enkoraja nafatin Estrela Murak Rai ne'ebé lori investór sira mai iha Timor-Leste, hodi halo investimentu ne'e, no hanesan governante prontu apoiu nafatin ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Husi diskusaun lubuk ida ho nia parseiru Murak Rai, depois ho aprovasaun ANM nian, sira foin daudaun konsege halo perfurasaun, i perfurasaun ne'ebé maka sei kontinua ba parese fulan 2, fulan 3 oin mai, para atu estabelese volumétriku, estensaun kona-ba distribuisaun manganés ne'e iha área sira ne'ebá ne'e to'o iha ne'ebé, hodi ikus mai, a ver ke iha tinan, fim do ano ida-ne'e ka tinan oin sira bele estabelese será que la, será ou não rekursu sira-ne'e ne'e iha volume sufisiente para atu avansa ba faze sira tuirmai, faze de dezenvolvimentu iha tinan ida ka tinan rua oin mai. Ne'ebé ida-ne'e maka ohin señór Chris ho Murak Rai lori sira-nia investór sira husi Austrália ne'e mai kumprimenta Primeiru-Ministru tanba sira tenke ser bá agora kedas, bá iha Baucau hodi aban bele bá liu Lospalos, bá liu Lautém hodi bá vizita fatin atu halo perfurasaun sira-ne'e. I governu komprometidu para apoiu meius hotu-hotu, husi parte lejizlasaun ninian, orienta ami, hanesan Ministériu Petróleu, Autoridade Nasionál ba Murak Rai para atu servisu maka'as, atu haree parte sira ne'ebé maka kabe ba governu presiza apoiu hodi ikus mai investimentu ne'e bele la'o di'ak, i espera iha tinan ida, tinan rua oin mai ita bele tama daudaun kona-ba faze de dezenvolvimentu no ikus mai bele ba produsaun nian. Grupu investidór sira ne'ebé hasoru malu ho Primeiru-Ministru hamutuk na'in 14, ne'ebé mai husi Austrália Osidentál, no hanesan mós jestór prinsipál ba empreza sira. Durante hasoru malu ho xefe governu, investór sira akompaña husi Prezidente Murak Rai Timor, José Manuel Gonçalves, Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, no Prezidente Autoridade Nasionál Minerais.